Kalau lihat kriaannya terasa capek, jalannya berduaan, jangan sendiri. Kalau rombongan calon besan baru pada sampai datang kemari. Waduh, jadi abang belum tahu maksud tujuan saya dan keluarga besar datang kemari. Tolong abang. Bang ke Jalan Sabang membeli kelapa, kelapa dipilihin di atas pedati. Kalau abang tanya saya kemari lantaran apa? Mau nganterin Bang Edi nikahin si jantung hati. Waduh, jadi abang sama Bang Egi datang kemari lantaran hati, Bang. Betul, Bang. Sebelumnya mohon maaf Bang Egi, kalau saya boleh tahu nama si jantung hati. Waduh, jadi abang minta dijelasin juga. Kalau masalah itu biar Bang Egi yang ngejelasin. Siapa Bang namanya, Bang? Ika Fauzia, panggilannya Ika. Namanya, panggilannya Neng Ika biar gampang dah. Betul. Sekali lagi mohon maaf Bang Egi, di sini yang Ika ada tiga. Ada tiga. Tolong abang sebutin namanya sama babenya, takutnya salah alamat. Wah betul Bang, ada tiga, takutnya salah orang kita Bang. Siapa Bang namanya sama babenya Bang? Namanya Ibu Rokyah, babenya Babe Minan. Tuh, betul Bang. Alamatnya di sini. Bang, kalau itu saya tanya dulu sama Cang Haji. Saya, bagaimana Cang Haji? Betul apa nih? Betul Bang. Cang Haji betul-betul aja megang gula. Bang, betul Bang, abang kagak salah alamat, itu anak Cang Haji saya. Alhamdulillah Bang Egi, kita kagak salah alamat. Yuk kita masuk. Tunggu dulu Bang. Apa? Bang ambil kain di dalam peti, baunya berat disimpan di lemari. Kalau abang di sini mau nikahin si jantung hati, abang udah tahu belum Bang syarat-syarat di mari? Waduh, jadi pakai ada syaratnya. Oh, ada syarat-syarat. Bang, makan tahu nggak ada urat-uratnya, tahu putih asli dari Rumpin. Kalau emang kudu ada syarat-syaratnya, tolong abang sebutin. Insya Allah Bang Egi bakal sanggupin. Bang beli lewat TV yang bermutu, belinya jauh ke kota Mekah. Kalau abang bisa bongkar nih saya punya palang pintu, baru dah calon menantu duduk menikah. Waduh, jadi syaratnya syarat budaya yang namanya bongkar palang pintu. Syarat budaya yang namanya bongkar palang pintu. Bang, Bang kalau beli liontin pilih yang bermutu, batu diambil yang warna belang. Kalau abang bisa bilang Rumpin yang namanya palang pintu, itu urusan kecil kalau Bang Egi bilang. Mana jawabannya yang mesti saya rubuhin? Nih Bang, mana dia orangnya? Hah? Lah tadi ada. Hei, hei. Ya, gila, gila. Lu ngapain? Tai. Tai. Langsung berantem sama di situ. Iya, ya Allah. Bagaimana sih? Nih jawaban saya Bang. Kawan lagi dagang bohongan main palang pintu Bang Egi ya. Tadi harus jualan. Lah jadi Bang. Ih. Orang suruh main palang pintu nggak ngumpul. Iya Bang. Nah dulu juragan, mohon maaf juragan. Ini jawara. Ini jawara saya Bang. Pikir saya boneka labu. Waduh, Doraemon masuk gini. Bang, kita dibikin YouTube pendek. Sudah kira dulu. Sekarang anu lo. Sampai kejemur di situ kayak opak. Makan kentang balado lu keringetan lo. Jangan situ lo kecebur. Kanyut lo. Gua nganterin jauh. Iya. Kalau kecebur, tenang aja. Bang. Bang. Iya. Bang. Oi, oi, oi. Sinyalnya nggak mau ke mobil. Nggak ada sinyal, motor dipanjerin. Bang Egi, oh ya kamu pegangin dulu aja. Bang Egi bilang terang-terang si obor bambu lebih terang obor belarang. Jangankan jadi palang pintu, palang kereta bakal berubah. Oh, nunggu yuk. Kawan biar jadi ini mau masuk. Masuk abang saya ini yang paling ganteng Bang Egi. Hei Bang! Masya Allah. Lebih baik lu ke Cikini daripada ke Senayan. Lebih baik lu angkat kaki di Serobongan dari sini daripada hajat lu semua kagak kesampean. Wah. Lu ngomong jangan asal menantang di atas langit kawannya bintang. Biar lu punya ilmu berapa banyak, berapa ganteng, gua dupak malang melintang, gua masukin lu kurung batang. Coba ya. Mainnya main kurung batang, ngeri banget nih. Emang kuburan. Oh, kalau begitu, lu kurung batang, ini lu dengerin pantun gua. Hujan berikut angin, banyak kembang pada beguguran. Di sini lu susah dibilangin, ntar gua masukin lu ke lubang kuburan. Mana? Ayo, lu baru kurung batang, gua ke lubang kuburan. Ayo, em gua tukang gali tuh. Serem juga. Nah, lu ngapa itu? Ya. Kena sepedasan lagi. Ambil genteng di atas gardu, pukul tong-tong kayu jereme. Ini hari palang pintu bakal diaduk, boleh tonton rame-rame. Waduh. Kalau begitu. Jagain. Baju gua hitam, celana gua hitam. Dijahitnya pakai benang. Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakalan menang. Awas, tarik bang. Saya yang berantem apa Bapak Ibu yang mau berantem? Jangan. Saya. Ya iya dong. Pimpinan mah di belakang aja ngeliatin ya, Bang. Dobrak ya dobrak. Dobrak. Lu tahu gua datang kemari gua udah dibayar. Ini hari kagak bakalannya kalah gua. Boleh jelas. Tapi Pak, kalau ditambahin mah cepet menangnya nih. Tenang. Bang Egu udah nyiapin, tenang aja lo. Berkelahi aja. Iya. Ngantin udah lagi ngerogoh. Waduh. Punya lu yang tamu, yang tamu. Kenapa? Lu dibayar. Iya. Lu berantem doang, gua belum dibayar. Iya. Kemarin udah di DP lu. Enak banget. Lah gua belum dibayar nih, bagaimana gua mau berantem? Tenang, Bang, tambahin. Hah? Tambahin. Tambahin. Iya. Pak RT udah pada nyiapin yang merah-merah. Merah. Iya. Amplop Cina. Awas. Wok, jangan ngerasa lu gede. Nih, lu jangan pukul gua. Apa jatuh tuh? Oh, iya, ada gua kata kayak. Gua udah ngeliat aja ke bawah. Awas, terusin bang. Pak Haji udah nyiapin, tenang aja, diganjur mah gua. Bye-bye. Buset. Angin lemparin, tenang aja. Lemparin. Iya, cepetin aja. Iya, sawer aja nanti jatuh kemari. Nggak kanyut. Bawa duit nggak? Tahun ketakutan yang bikin situ. Kata dia bawa duit nggak recehan. Mbak, jangan pula recehan lepas ini, Mbak. Tenang. Iya nggak? Bini gua lagi ngerogoh. Oh, orang ke kantong. Anu kejepit. Awas, lanjut. Nih, biar dulu bang, dia buka kain dulu biar nggak ribet. Tenang aja dulu. Nah, ini mau ngapain? Nggak kelar-kelar. Ya, Kayak nggak kebuka-buka ya. ya, jawara bego. Saya apa ya? Pakai kain, ya, ya, Eh, kayak gua nih. baju lu buka. Nah, bikin. Iya, kayak gini. Ah, minum bang. Ini bagaimana ini? Ya, ilah, wah, lu gimana urusannya sih? Banting bang, banting bang. Baju lu Masukin dulu, masukin. Begitu, Bang. Coba, Mbak, aja Mbak. masuk, nah, masukin itu. Mbak, masukin, Bang, masukin. Nah, tarik bang. Bu, bu. Lagi Baju lu buka, Oh, kan ada bapak, saya suruh buka baju. Nggak bukan baju itu. Baju mana? Pangsi lu buka atas Buka dulu, Bang. masuk. Nah. Nah, jawara pakai baju Iya, salah bang ini. Gimana? Ya, buka dulu. Pak. Iya. Eh, lu mau berantem nggak? Dulu apa gua lagi dipandang baju ini? Jawara Ayo, dipakai baju. Ya sih kalau ke dalam satu terbalik. Ya, elah. Gua rasa jawara ke sekolah begini nih. Ah, baju udah ganti nih. Ya, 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 balik, balik, bagaimana ya? Ya. Gantiin gua. Oh, ngapain lu kayak begini? Gantiin gua. Emang gua rasa ada bendahara. Jadi nggak berantem? Jadi, Mak, bagaimana mau berantem sih, Mak? Apa? Baju saya sobek-sobek gini begini. Itu bukannya ketembak. Awas, Sembarangan banget lo. awas. Oh, bekas kebacok jadi. Bacok. Ah, elah, elah. Tuh, tuh, tuh. Ambil, ya terus. Ayo dah, terus. Nah, ini nanti Dah, dah, ayo dah. Bang, ambil, Bang. Ambil, pimpinan ini ambil. Pimpinan yang ambil. Duduk, duduk, duduk. Iya. Biasanya kalau ngambil duit nggak boleh. Mengapa? Kudunya tuaan. Ya. Tuaan ya. Ya. Lu mau pulang berantem sama bini lu. Itu yang megang. Iya, benar. Kalau pimpinannya megang aman. Ini kan dari bininya dia ya. Balik lah. Borong sikutan ya. Lanjut ya, yang nyawer biar banyak rezekinya. Panjang umur. Amin. Biar bisa berangkat haji, Bang. Amin, Bang. Kalau ada yang nyawer, pegangin ya. Apa? Gua buat beli baju ntar di pasar. Ya. Dah. Alhamdulillah masih lagi. Alhamdulillah. Masih kurang gocap Pak buat baju. Jadi nawang lu. Mau play aja dulu. Awas. Tuh. Tuh, Ya, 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 Allah. Ini sebelah sana ngasih gocap ya. Iya. Entah sebelah sini nih. Oh iya. Sebelah merah. Iya. Awas. Tenang aja bang. Tenang. Abang kan mau masuk nih pada rombongan nih. Nah, iya. Dari mana tadi? Dari Setu. Dari Setu? Iya. Dari Setu kemarin kan deket banget. Terus? Mau masuk? Kenapa bukan masuk? Dah, kan lu dibayar buat main palang pintu. Lah, gua belum dibayar. Udah buat dia doang. Udah di TF lu semalam. Buat puas. Buat takwis. Nih, tuh. Ada ini. Puas. Buat. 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 Berisik amat tukang punan ya. Baru ini nih. Awas, mana bajunya tetek kemana? Kawannya cuma begini Bang Egy. Gimana urusan? Tutupin dulu makanya baju lu pakai. Ini udah dipakai kotak apa mata? Awas, aja. Besok dari sini Bang Iman beliin baju pangsi Bang. Tenang, gua lagi pikirin. Betul. Gua mau minjem kemana duitnya? Ayo, jangan Pak, ngomong aja Pak, ngomong dari sini. Awas, tarik Mang. Tuh, ambil. Tuh, banyak lah sini juga nggak mau kalah. Orang Setu mah. Nah, bagi dua sama gua jangan lupa. Doain. Biar sehat, panjang umur, berkah. Amin, Bang. Iya, acaranya Bang Egy lancar ya. Amin. Ya. Terus, nah udah lu udah jadi amin lu. Asik. Ada orang kabar yang belum, dulu. Baju ngelangak longok mulu jawara. Bukan dia mah amplopnya jatuh. Lemparin Pak. Udah tenang aja, jangan pakai itu Pak. Sama dompet-dompetnya aja. Awas. Bocah mau ngelemparin. Iya. Biar sehat ya Tong. Ya, biar cepet naik kelas. Iya. Nah, bocah mau sekolah ini. Bawa tas. Gua disawer sama lu Tong. Iya. Doain dong. Lu jangan melangap-langop aja. Lah anak lurah itu. Ora. Ini ikhlas ora ini? Ikhlas. Nyebut apa nyebut? Ini mau disumbangin katanya. Iya mau disumbangin anu anak yatim. Buka. Yayasan. Bukan juga. Kemana? Buat bini gua. Itu ikhlas itu. Ikhlas. Udah. Nah, kalau ikhlas lo jangan segitu. Wah, lagi. Oke dulu. Ayo. Hah? Oh, mau nambahin. Belum. Tahan dulu. Oh, Pak Haji no, kata Pak Haji berantem dulu. Iya, berantem dulu Pak Haji. Berantem dulu, buka. Gua kejar lama, biar tenang aja. Berantem dulu nih, Dede. Iya, nungguin marbotnya udah dateng belum? Gua kesel nih kalau begini. Lama-lama. Set deh. Salah, gua bukan begitu. Jangan. Jangan, itu kan basah. Bang, tanya itu aja ambilin Bang, ambilin Bang. PA kali ya. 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 Ya, palang pintu PA. Bagus tuh baju robek. Pangsi aja. Bapak mau nyawer no. Ambil. Nah, ya, alhamdulillah. Si Teo PA kali ya. Ajar, Mas. Ajar baju lu udah dilemparin, ajar. Lu mau PA kali ya? Lah baju gua lu sobek. Ya, ini kan musik kalau ngalir hilang baju gua. Ini mah bisa dijahit. Nah itu juga bisa dijemur, apa susahnya? Nyaut-nyautin lagi lo. Ah, buat pas, buat ah, buat ah, tabukang, buat tabukang, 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 jepret. Bu Haji. Anu Bu Haji. Bu Haji apa? Itu Bu Haji. Bu Haji mau nyawer? Enggak, kata Bu Haji udah. Kata buat nyawer. Ayo. Terakhir, ayo. Pas, nih, bu, ah, Ya. Ya, tepurin, Mas, tepurin. Iya. Jangan, Bang, gua disuruh, Bang. Gua sikat, Mak. Jangan, buset kepalanya kayak Ipin Upin. Alhamdulillah. Aduh. Bagaimana, Bang? Gua sobek. Baru ini nih jawara diseksa. Bang, bagaimana? Ini jawara palang pintu udah berhasil dirubuhin apa saya Bang Egi besar keluarga besarnya udah bisa masuk. Cukup gak bang, ikan betutu dibelah-belah dibikin pepesan, kudu ditusuk. Palang pintu udah gak kalah. Awas sama bang rombongan, saya persilakan untuk masuk. Alan wasalan, silakan abang masuk. Assalamualaikum. Selamat datang keluarga besar calon besan yaitu Bapak Edi dan Ibu Leni, dan calon pengantin pria yaitu Saudara Muhammad Firnando Herdi Ditya beserta seluruh rombongan dari Srengseng Sawah Jagakarsa. Kehadiran rombongan besan disambut hangat dengan penuh sukacita oleh keluarga calon besan yaitu Bapak Minang dan Ibu Rokiah, dan calon pengantin wanita yaitu Ananda Rifkah Fauziah sebagai ungkapan rasa syukur dan simbol penerimaan dan restu, maka ibunda tercinta dari calon pengantin wanita mengalungkan untaian bunga melati kepada calon pengantin pria. Dipersilakan. Jangan kita nambah lagi. Ada lagi atau ada? Daun salam tumbuh di samping rumah, daun sukun melambai-lambai. Salam sayang dari tuan rumah, semoga rukun dan damai. Sirsak matang jadi rebutan, niat hati mau makan bersama. Selamat datang rombongan besan, dengan senang hati kami menerima. Dipersilakan para rombongan memasuki podium. Marhaban ya marhaban. Wassalamu.